agini camu ona sirisi tini cini tiperasane bisile bisini khali khalene bisile ketal tiring bisino palanya faje o nazadu somo Ketal kifil fakya tini nishalo mare kicing tong thong laina tini nishalo bisi ketal kifil fakya tini nishalo mare kicing tong thong laina tini nishalo sebarang bersih untuk Ring fakya jotan shanghai Ring fakya jotan shanghai Ring fakya jotan shanghai Ring ho ring bisi ketal ring ho ring bisi ketal Hai baidi bukuro hai baidi takuro Hai baidi bukuro Atan sape sentong laina oh tang cakha Belakangnya hambai tini sinaro muktang TV channel no seng tini tring bisi ketal ni upolokhe seng tini orwa seng jogali lajak sini tring seng 1433 bisino seng palanya ni thangi tongo seng bisi brum no obo haike seng palai lai tongo sino amchayo seng tai seng tini ni simi seng onek sekang no seng emne engko khlaimani seng obono torju khlailai seng samung khlailai tongmani sino ro joto takuk chongbai seng mili lai no obo haike no seng Fainai bisi tai bisi brum no seng kai bo thangnai seng o tring bisi no seng chini tipra haste o seng joto amchayo joto jaga no seng obo haike kai mankhe belai no sawo chini tring bisi ni bagai seng o tring ni dino seng joto chini o amchai ni borok oro phai manjakna bagai ang kobok jawo joto tring sino tring no seng kaham kai palai manani bagai seng candle soglai seng chini tring bisi ketal no palainya bagai belakangnya hambai o sanjo jarawo sini muktang TV channel no nangkuk mani kai seng buskang sini tripura hasteni kusung kusung o hawo murugai thangnai naikolai thangnai sini sisi bororasi ni amal ni simi o jaga 184 bongshoni je ohani busa hamjangnai rok je o hayungo tai o hasteo seng tiprasa nei sini jangnai rok seng bobagrani jorarogo seng tring bisi je palai phailai mani noruk sawoi taklai bo haino hai sini otomakarik soni tolao lai thangnai prai 20 years hai 2001 ni simi yakeba 1412 ni simi seng sei tripura bisi ketal tring iba tripura do bisino seng sini tol soni tola hatiwo o amsani joto okra sakra
o amsani joto takuk song tai joto intellectual borok ni suba mungni bising tei sung palai phaima haino taklaibo haino hai sung 1433 bisino lam sungnani bagai sung oro hohom dodom khlainani bagai sung tini ani background no sini stage tongo o 1433 bisino lam sungmani tai cultural program rok yakheba sini otithi rok no narwai okra rok no sung lam sungani bagai tiar khalai tongo aboni bagai sung tini oro sanjojarao sini Mukthang TV no sung ringai press meet khlainani thangi ma tongo aboni bagai belai belai khano hambai mari o nai tongnai sini Mukthang TV ni joto subscriber tai viewers rok no tiring dino tamo nongor luwari jak sung tiring ni dino obono luwali jakha sung toro amsani joto takuk tai bukuk song okra sakra saksalai sak baksa joto phan baksa subalai mani bising tei kai phaile ke ba taklaibo haino hai walai suglai khamereng kha kosom unglai yaoi sini generation ni serai rok no sini thinangni serai rok no sini otring tamni bagai nangkuk tamni bagai sung palanya nang abono sung naharinyo bises korea sung ekdigi sung saithang kangkai abono awareness bo hini mano sini kabangma serai rok saimania sini o hawo bobagra rok busuk o hano naikol langkha khoro busuk naikol langkha o hawo tring tamwingkha abono kaham kai analysis tai kaham kai awareness nani bagai sung sinoro amsai ni ngai sung sini amsai ni sini khasuksa MDC Sar Robindra Deborma tai sini ex MLA Bromgunang Sar Brishuketu Deborma bono karibo sini Junni Sar Ronjit Deborma tai sini subzonal chairman Sumilibili sini takuk Bromgunang Sobin Deborma borok no bosung invite khaijak taibo kobokjawo sini amsani no sini Hezamar RD block ni BSC chairman Bromgunang Sar Sunil Deborma bo sungbai baksa suno subanan bagai saktarjak bono bosung orbo lamsugo tai bobo sino pando phaimanjak phainai aboni bagai o amsani joto takuk tai bukuk sonobo o sini Bromgunang narwanang no sung lamsuk thini tai o 1433 bisino lamsuk thani sung joto no palkai khabak sagai lamsuna bagai no khabai kho bono karibo sini bisini purbotomo karingni bisi ani yaksi gala bukhago basajak sini Bromgunang Sar Robindra tai bono karibo sini poshim toma karik bisi tai dumra karik bisi sung gobangma bosor o taklani je loa jijama haino sung o gana gini je bisi tongnai rokbai sung kok sablai kok lam salai khlai jegi phailayo tai taklaibo o haino sung khlaja thangi bo tongo tabo khaiba taklani je wan sugui na halai mani gangkai sung o 1433 bisino বিশেষ করে অর্গানাইজ বাই হিংখাংকাই जों पूर्वतमकारिक बिसिनि सैफानो अरखुनु खामेरेंखा कसमना ककरै जों गाना गिनि तंनाय जे बिसि तीनटा बिसि आगिनि हाइखैनो ताकलेबो थानसा खलायै ताइसिनि एरिया आमसायो कर्मचारी जत तंनाय सिनि अख्रारक सिनि इन्टेलेक्चुअल मानगोनां जत अख्रा साख्रां सुबा मुंमानो जों बिसियावबो 2023 नि बिओ जों 1433 नो जों लामसुंना त्रिं बिसिनो थाङै तंगो तिरिंनि सालानरक माने बबा हाय माने करै बरक रंग सुबा खलायनि बागै ना बुसुकता मतंग नागे मेन तिन तिरिंनि मुखता मनरंग बेलेखने हामबाय सिनि मुखथां टिभिनो सोंनो सोंमानि बागै सोंनादि गोबांमा सिनि एरिया आमसायो बिपिएल बुक तो फेमिली याखेबा अन्तदय ताइ गोबांमा रान्दि रक गोसांमा जराव यगनानि बागै काति मानिया गोसांमानो सोंसायमानो बुसुक टेक्टनां ओ गोसांमा हफुंनो आयनानि बागै केबे केबे न खुङो आगि खेनता समुय फानो पारंलाय मा दङ ताबो नक नुखुं दा थामुंनाय नक नुखुंदा ओ मडेल ते ओ मडार्न एज ओ जराव एमन जे समस्या बररक रोजायफाय मानिया फानो सों बरनो साक बायथां सुबाय मानिया फानो जों तिनि सिनि हेजामारा दे ब्लकनि आन्दारांगै पूर्वतमकारिक बिसि तै सनितला ओ ट्रिं कमिटिनि गांगोबो सानो मुसुंगो जों गोबांमा सिनि ब्लक लेभेलनि डिपार्टमेन्ट गोबांमा लाइन डिपार्टमेन्टआव थाङै जों किसु किसु कालेक्शन खायखा सिनि एरियानि आमसानि
joto samosa employment no kha kwar borok ba kebo sungno 1000 ka yafarka kebo ba je sukti khin subai tongjago borno belai hambai bongni o suba mungni bisingtui sungsini amsani BPL book to family yakiba onto doi je upujukto manani nangui tongo obahai nok nu khungrokno sung o kusangmano yok sanani bagai jotoni suba mungbai jotoni hamjak mungbai blanket kai sapano sung word bitik sung rimanya hampano sung joto somosto bisio rimanya hampano sung o gana gini ni bisiro ni je tongnai no sung kisi sapano joto borong suba mungbai sung kisista o so 233 bisini याफोर मुनो तै मुइतो खलायनानै बागै सकाट बरनो ब्लेंकेट ओ याफानानै वानसुगै दंगो थांनाय बोसोर तो त्रिंग माने 21 तारिख नि दिनाव केन जातिसिमि मुसुंगै हरबारता जरा पाइ थांगो ओंखाय माने 10 दिन नगो ऑर्गेस्टा 5:30 सिमि खाय हरबारता पाइ ताकलागे बतै रनो माने आइटेम ना खा बेलेखे नांगौमानि को जों थांनाय बिसिरगो मुसुंमानि न जों साइमानो डिसेम्बर 21 ओंखाय त्रिपुरा बिसिगताल no sung hor damsinoi soti thamsani yagulo no tripura has stay ganangai sino hayungo yakiba saimano hasteo tiring tripura bisi palai bisi katal mane ho da dongo tamon khaiba sung thangnai bisiwo sung cultural team rong no khub manani musung mani manyani bagai belai khinyo sung khawo tek to mankha aboni bagai sung December ni 22nd dinogo थांनाय बोसोरगो जों पालायजाखा हाइफानो जेफ्रु बिसिकताल हाइ हापमाय हाइ बिसिकतालनो जे सालो यासांना तंगमानि बा जे हरो यासांना तंगमानि जे जरो यासांना तंगमानि आ हरो यासांमा हाइ सिनि खावो खम खम मातंया आबुनि बागै जों ताकलायखाय एडभान्स जों आसुक लायै कक मासाल बायखा सिनि अरनि जतो ताखुकतै अक्रा सिजां नुकजाग्रक बाय जों ताकलाय जे सखायफानो लाइ थांनाय बिसिनो हाइ December 22 yakeba 21 sing yasang ma yakai 22 abo gothoya sing 21 no sing December ni yasang na nangai a yasang mono sing baikai orwo sing manage khainai abono nahari sing cultural team botaklai kaham kanyo mankha a cultural team rongno sing manmane bagai cultural team ni joto singbai contact khainarmo belekhanya hambai bormo sing mankha jora rimani bagai singni taklai 21 December no sing home to dongkai sini trino yasak sogoi mannai tiring kalai mani toi tamo kok kasar mong tongnai hasinen lukurok no tai kami yam chegan lukurok no belakanya hambai obono kasarang musungo sini mukthang TV nai tongnai joto takuktai bukuktai joto viewers songno sing o hani busa o hani takuktai bukuksong norok jotono khunjoko gorokai kharioi o ani koktanyo kasar mungno kija khana jadi tini sini mukthang TV ni bisingtui sing oso 233 bisino khabai khugbai lamsungna nangnai sing horo hnai program lamsuglai phan bisi katalno aro kebo bai kebo walai suglaingnani mukhang khorang somlainani kebo bai gari gora saluglai thini sing limited khai saluglai jotono jani jan nok lukhungo tiring kaham krungnanya hema hai nok lukhungni nokhoroi kaham krungkhai te nok lukhungo kipli thanang thun je borni nok lukhung family bini ma babu bokaji tonga bini ma babu borna singi tongna achuni jorawo hoito bini bihik basai tongka borna singi tonganu bini langma jate mungsa jate kamayaoi kaham krungkhai tongoi o bisino lamsuk thani thangthini omti godna muti bipod angkha muti apod nangkha hnoi salai jagya tei khailai jotono khawo singma sai toglainai aboni bisingo ang tebo ma koinai sini posim tomakari purbo tomakari dumrakari yang tongo borkathal tai sunai sini hezamara borno bang koinai gana gini joto ani takoktai bukhusong rangsekni mari kichingchong norbo sini o soni tola tai purbo tomakari bisini ingei taklai je sakthari o khlaijak pandawo tring bisikatalo lamsukjangmani pandawo ba thangai tongthani norbo phai singbai baksa tongthong hopung ayasak kha kufur bai o bisino lamsungna bagai norno kobok jawo or kuno wala nya bagaiya bula nya bagaiya tokla nya bagaiya sini khamereng kha kosom idik sidik wansuk tongmarno jotono khebewoi phajising thansa khlaiei sini takuktai bukuk chongtai sini generation ni bagai sing wansuk sinai abono bises kayang nong thani o hamjakmani o sanjanjarawo sini mukthang TV ni bisingtei norno khaboi khoy kobok jawo khulumka tiring committee ni sabo tongaro
ट्रिं कमिटि नि आं sak bai thang nong introduce khai risiwana sinaro wo ट्रिं कमिटि नि yang sakawo tongo sini ट्रिं कमिटि नि cashier tayo sini ani yaksi bukhago tongo sini purbotom khari bisini chairman borong nang Sarobindra Deborma tai tongo orobo tai executive committee ni oro joto adong song tongole boro collection kisu to thangja tai oro joto tongnero joto no khabai khukbai committee ni borok borok khakhari unyo samung bu khai tongjago tabukso jora je phungon hai no kholoi samung khaimani kebne bogo mai krikho aboni bagai borno belekhina hambai khakhari o samungno sarinane bagai jotono sakthari tongai jago hambai